que nous puissions devenir que nous puissions être joyeux. Et c'est là par le nom de Jésus. Car Dieu que nous invoquons dans ce lieu, c'est le Dieu de la joie. Car le Dieu que nous invoquons dans ce lieu, c'est le Dieu de la paix. Il dit dans sa parole qu'il donne la paix pas comme le monde peut la donner. Voilà pourquoi mon frère, ma soeur, nous devons avoir la paix du cœur dans notre vie. Quelles soient les circonstances que nous passons, Dieu est avec nous. Et il ne peut nous abandonner. La Bible dit que nos mamans, nos mamans, nos papas peuvent nous abandonner. Alléluia. Ils peuvent nous repousser. Mais il y a quelqu'un qui nous attend. Il s'appelle Jésus. Alléluia. Il ne regarde pas ce que tu fais. Il ne cherche pas à comprendre comment tu marches. Mais il t'aime. Il t'aime. Il t'aime. C'est le Dieu là qui a dit. Il fait pleuvoir pour les gens de mauvaise vie et les gens de bonne vie. C'est le même Dieu qui a dit que le soleil luise dans le ciel sans distinction. Alléluia. C'est Dieu là. Je vais te dire ce matin, ce Dieu là t'aime. Ce Dieu là t'aime. Ce Dieu là t'aime. Il continuera à t'aimer. Alléluia. Amen. S'il nous a fait entrer dans cette année 2015, ce n'est pas parce que nous sommes meilleurs. C'est parce qu'il a un plan avec nous. Alléluia. Amen. Quand Dieu a appelé Moïse, Moïse ne savait pas parler. Tant mon Dieu m'a bien dit Moïse. Moïse avait dit il bégayait. Alléluia. Amen. Moïse a dit en Afrique. Wenn Mose anfängt an Afrika zu reden, nimmst du ein Holz, zeigst du ihm, fängt an sich selber zu schlagen. Wenn du Holz denkst, sagst du Halleluja. Amen. Der war am Stottern. Aber Gott hat ihn gesehen. Also du wirst mein Volk retten. Halleluja. Amen. Dieu ne regarde pas les dehors. Gott guckt nicht das Äußere. Dieu ne regarde pas ce que nous faisons. Gott guckt nicht, was wir machen. Mais Dieu sait Gott weiß, ce qu'il a mis dans notre cœur. was in unser Herzen ist. Gott weiß, was er in unser Herz getan hat. Da guckt er. Alléluia. Amen. 2015, mon frère, ma soeur, 2015, meine Brüder und Schwestern, c'est une année d'élévation pour ist toi. ein Jahr der Erhebung für dich. Dieses Jahr ist eine année ein Jahr, wo du erhoben wirst. Du Kita. sollst dich fallen. Du sollst dich erniedrigen lassen. La Bible dit, Die Bibel sagt, que tu confesses was du sagst mit deinem Mund und Glauben, tu verras du s'accomplir. wirst das sehen, dass das geschieht. Was du deinem Mund sagst, Glauben, du wirst es erleben. Wenn du selber sagst, ich schaffe es nicht. Tu vas te rabaisser toi-même. Alléluia. Et tu es en accord avec moi que cette année, c'est une année d'élévation pour ta vie. Und weiter, wenn du weißt, dass das Jahr dies Jahr ein Jahr der Erhebung für dein Leben. Hast du den Glauben, dass Jahr das gesegnet? Hast du geglaubt, dass heute das Jahr Freude hast? Wo du Niederlagen letztes Jahr hattest, was du dieses Jahr Siege haben wirst. Bleib mit diesem Glauben. Bleib mit diesem Glauben. Bis zum Ende des Jahres. Du wirst bezeugen. Die Menschen werden sagen, was willst du? Was willst du zeigen? Denkst du nur, Gott ist mit dir? Was ich sage, werde ich sehen. Im Namen Jesus. La Bible dit que la bouche parle par l'abondance du cœur. Die Bibel sagt, der Mund sagt, was aus Tiefen des Herzens kommt. Wenn du Zeugnisse gibst, heißt das, weil du überlebst, Wunder Gottes. Alléluia. Amen. Celui qui ne témoigne pas Die n'a pas vécu Dieu. Die können Gott nicht Alléluia. Amen. Deswegen dieses Jahr sollen wir wirklich Zeugnisse geben. Dieses Jahr. Jeder Einzige soll Zeugnis geben. Du kannst Zeugnis geben. Du gibst mir Zeugnis, siehst du Gott nicht in dein Leben. Alléluia. Amen. Aber wir haben prophezeit, dieses Jahr soll Unterschiede geben. Il faut distinction. Soll Unterschiede geben. Le Dieu que nous invoquons Den Gott, den wir anbeten, nous aime.
liebt uns. Il nous aime. Er liebt uns. Si nous sommes vivants parce qu'il est amour. Wenn wir leben, ist es, weil er Liebe ist. Alléluia. Amen. Personne n'est Keiner capable ist de in der nous Lage, aimer comme Dieu nous aime. ein Mensch uns zu lieben, wie Gott uns liebt. La Bible dit dans le livre de Jean 3, verset 16. Die Bibel steht geschrieben in Johannes 3, Vers 16. Car Dieu a tant aimé le Weil monde, Gott die Welt so sehr liebt. dont je suis le premier. Ich bin der Erste. Yo pe formule ba Ich muss sagen, du bist der Erste. Ose nzambe Weil alingaki Gott die mokili. ganze Welt Ngai geliebt nde hat. mokili ngwa Aber ich bin liboso. der Erste auf dieser Welt. Halleluja. Amen. Bantu bayina yo. Die Menschen können dich Bantu lassen. bafinga Die Menschen können yo. dich Bantu beleidigen. batonga Die Menschen können yo. dich lästern. Non, nzambe Aber yo. Gott liebt dich. Alléluia. Amen. C'est pour cela. Deswegen Donc foncez ndeko. soll wirklich weitergehen. Ti na suka mbulo. Bis zum Ende des Jahres. Matatoli eza Zeugnis rebellion. sollen viele sein. Matatoli eza rebellion. Zeugnis sollen viele C'est sein. le temps de la bénédiction. Das ist die Zeit des Segens. Comprenez par exemple le Das témoignage stimmt. de notre fille Tracy. Guck mal, das Zeugnis von unserer Schwester Tracy. Nous devons commencer à comprendre les choses. Und vielleicht fängt jetzt vielleicht an, Dinge zu verstehen. Quand tu regardes, tu es né dans la Wenn même du classe nicht avec bis une gleichen Tag wie personne der andere geboren bist, qui pourrait avoir le même âge avec toi. das gleiche Alter wie du. Il a téléphoné avec ses amis joueurs Er hat mit seinen Fußballspielern quelques minutes avant. und dann vorher. Et quelques minutes après, il est Und mort. später ist er gestorben. Un accident Ein Unfall. de voiture. Ein Auto. Alléluia. Amen. Un jeune garçon de 20 ans. Ein junger Mann, 20 Jahre. Ça ne vous dit rien. Das sagt euch nicht. Un jeune homme Ein junger Mann. dont la parole dit Das Gott Wort Dieu nous sagt. a donné la Gott couronne, hat uns gibt uns les Krone. cheveux blancs. Die weißen Ça Haare. va passer sur le côté. Gott hat uns die Krone gegeben. Voilà le coup, mon aïe. Seine Ceux qui Herrschaft. a fait mes lieux, va Und couper weiße mon Haare aïe. bekommen. Langes Leben bedeutet, das hat Gott ihm versprochen. Et loignons sur la fin. Jeder hat früher Et Tod. là, pour ça, nous Das ist embêter. Wille Gottes. Mais cela nous arrive. Oder wenn wir das Parce que passiert, peut-être vielleicht. nous ne obéissons pas. Wir haben nicht gehört. Peut-être nous n'entendons pas ce que Dieu nous Du hast gehört, reproche. was Gott dir gesagt hat. Alléluia. Amen. Or, quand nous faisons dans ce lieu, Aber du da bist. pour nous ouvrir la connaissance, Wenn das passiert, dass wir uns die pour nous donner la sagesse, Für unsere afin de vivre Erkenntnisse, longtemps. damit wir lange leben. Alléluia. Amen. Dieu connaît que nous sommes faibles. Gott weiß, dass wir schwach sind. Nana Oloba Aya Salama Sungu. Er kann sagen, das sind ich nie. Qui peut lever son doigt ici? Wer kann in der Hand erheben Pour und dire sagen, qu'il ne pêche pas. Sag, die sind ich nie. Nous tous nous péchons, même Ja, moi. wir sind da, ich auch. Si je dis que je ne pêche pas, je suis Ja, menteur ich devant bin ich bin Dieu. schon Lügner. Alléluia. Amen. Mais nous avons la grâce. Aber wir haben die Gnade, Il y a le pardon. die Vergebung. La Bible dit que c'est lui qui va au pardon devant Dieu. Die Bibel sagt, die Vergebung bitten vor Gott. Confessant ce qu'il a fait du mal devant Dieu. Und das schlechte sagen vor Gott. Dieu le repousse? Kommt Gott näher, Non, Dieu l'embrasse. Gott umarmt dich. Muntu nyonso ayeba masumu na lobi pa Alle Sachen nzambe. sind bekennt und so Ba biteke weiter. tama benga na Und ye. hat nicht Gott verstreibt ihn. Gott umarmt ihn. Soki nano comprendre Das monte. soll ich verstanden Kende haben. na o ba benga mwana wa villa. Geh wirklich da, wo L'enfant das prodige. verlorene Sohn. Mwana wa bunga. Das verlorene Sohn. La da histoire no Guck, die mo. Geschichte wirst du sehen. Aselisi mbongo tata na ye. Das Geld seines Vaters ausgegeben. Tango asongaki. Als er zurückgekommen ist, Makomi lobi. für die Liebe. Son papa lui a donné un nouveau habit. Sein Vater hatte ein ganz neues Trop cher, un habit de soie. Ein teures Kleid. Il a mis l'anneau qui était dans son doigt. Il a enlevé, il a mis dans le doigt de son Er fils. ist aus seinen Fingern weggetan und Alléluia. Amen. Ndeko, Bruder, Schwester, na Nzambe, bei Gott tokoma komona ndenge Nzambe amona. sollen wir sehen, wie Gott sieht. Tokoma kotalela Wir sollen anfangen, Gott zu sehen, wie Gott uns Makomi sieht. na Nzambe lobi. Wenn die Bibel sagt, Nzambe alingi mutu te akendeli fe. Gott will nicht, dass ein Mensch in die Hölle geht. Nzambe alingi biso nyonso tokende na. Gott will, dass wir alle in den Himmel gehen. Napesa lite awa. Ich habe Predigt J'ai gegeben. prêché ici. Ich habe gepredigt. L'enfer n'est pas fait pour l'homme. Die Hölle ist nicht geschaffen für Menschen. Dieu n'est pas content que l'homme aille à l'enfer. Und Gott hat nicht geplant, dass die Menschen in die C'est Hölle le gehen. diable qui fait que l'homme puisse aller à l'enfer. Der Teufel macht das, dass die Voilà Menschen pourquoi auch in die Hölle Jésus est kommen. venu dans le monde. Deswegen ist Jesus auf die Welt gekommen. Pour que nous puissions manquer d'aller dans l'enfer là. Damit wir diesen Weg in die Hölle nicht gehen. Parce que le diable fera toujours Weil Teufel versucht immer, er zieht uns, die Menschen, vers dass wir l'enfer. in die Hölle gehen. Parce qu'il ne veut pas aller là Weil er seul. will nicht alleine dahin gehen. Alléluia. Amen. Deswegen sollen wir wirklich Weisheit erlangen, weil Gott Gottes. Il est temps d'être des gens de prière. Das ist die Zeit des Il est Gebets. temps d'être des gens de la parole. Das ist Zeit für das Wort Gottes. Parce que tu ne pourras pas percer. Du kannst nicht weitergehen. Tu ne pourras pas être béni. Du kannst nicht gesegnet Tu sein. ne pourras pas être dans la paix. Du kannst keinen Frieden haben. Même quand tu déclares. Auch wenn du sagst. Même quand tu as la foi. Auch wenn du von Glauben Sans hast. que le diable puisse te Ohne combattre. dass der Teufel dich bekämpft. D'accord.
Vergiss nicht. Was du sagst im Glauben. Das wird erfüllt werden. Das soll immer wissen. Es gibt einen Feind, der nicht will, dass du gesegnet wirst. Er wird immer kommen. Er wird nicht müde. Aber wir werden nous fatiguons. Nous disons, oh, j'ai déjà prié. Ja, ich oh, j'ai déjà gêné. Non, car l'Esprit te dit, gêne. Der Gott, sein Geist sagt, faste, dann faste. Alléluia. Amen. Il y a eu un jour une maman. Es gab einen Tag eine Frau. Elle a sauvé ses enfants. Er hat die Kind gerettet. L'Esprit a dit, elle était à la maison. Der Geist sagte, l'Esprit a dit, prie. Bete. Elle voulait dire, pourquoi que j'ai prié, j'ai déjà prié. Au même moment que l'Esprit lui disait de prier, ses enfants étaient en train de traverser la rue sans regarder. Das Kind ging auf der Straße, ohne zu gucken. Alléluia. Quand l'Esprit te dit, prie, der Geist Gottes sagt, denk nicht drüber nach. Parce que la Bible dit, la prière des justes ont une grande efficacité. Tant que Alléluia. Mais nous voulons beaucoup parler et de prier. Alléluia. Est-ce que nous pourrions cette année-ci être des gens de prière? Est-ce que tu as appris à le sang? Wenn wir Menschen des Gebets analysieren, damit wir unseren Segen festhalten, wenn wir Menschen der Freude sind, Gott will das nicht einfach so schenken. Il veut voir ton changement. Il veut voir ton élévation dans le domaine spirituel. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand Dieu dit, wenn Gott sagt, jeûne, faste, cherche ma face, cherche such mein Gesicht, such dein Gesicht. Denk nicht drüber nach. Après que tu sauras. Danach wirst du sehen. Ah, c'était pour ça. Ach, das war dafür. Alléluia. Amen. Mais souvent beaucoup de gens, viele Menschen, quand il faut gêner, vor die fasten, ils raisonnent. Denken die nach. Et souvent, ils coupent le jeûne. Wenn sie brechen, sans obéir au modèle. Oder das sogar unterstatt der Gehorchen. Du sagst selber, du fastest. Du fastest durch den Tag. Oder du machst es irgendwie. Du selber hörst irgendwie auf. Au fur et à mesure que tu coupes ta gêne, so wie du deinen Fasten brichst, au fur et à mesure que la puissance en ensemble pour ça là, et on s'appelle limité. So wird auch die Macht Gottes limitiert sein. J'ai toujours dit, Dieu agit de la manière que toi tu le cherches. Gott handelt so, wie du ihn suchst. C'est pour cela qu'il dit, tel que tu sèmes, was du siehst, c'est tel aussi que tu vas moissonner. Ist das, was du ernten wirst. Alléluia. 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 Amen. Soyons ceux-là qui vont beaucoup s'aimer cette année. Sei ein Mensch dieses Jahr, der viel sät. Soyons ceux-là qui vont beaucoup s'aimer pour Dieu. Sei ein Mensch, der viel sät bei Gott. Que Dieu voie que notre cœur est touché pour son Herz wird wirklich immer in seiner Nähe sein. Dass wir sehen, dass wir einen Wille haben, ihm zu dienen. Rien que pour cette œuvre. Nicht für unsere eigenen Werke. Quand tu seras dans le coma. Wenn du im Kampf bist. Non, dans le coma. Aber wenn du im Koma liegst. Il suffit que les gens puissent dire, Seigneur, souviens-toi de lui. Wenn andere Menschen sagen, Gott, denk an ihn. Dieu se souviendra. Gott wird an ihn denken. Er hat Dorcas genauso wieder auferstehen lassen. Er hat einfach nur ihre Klamotten genäht und anderen Menschen geschenkt. Dorcas hat Klamotten genäht und anderen Menschen geschenkt. Ein Tag ist sie gestorben. Als sie dann cette maman a été bonne. Gott, diese Frau war voilà les œuvres qu'elle faisait. Wie kann das so geschehen? Dieu l'a rendue encore en vie. Gott hat sie wieder ins Leben. Alléluia. Amen. Soyez des gens qui font du bien aux gens. Sei Menschen, die Gutes tun zu anderen Menschen. Tut immer Gutes zu anderen. Tu ne perds rien. Du wirst nicht verlieren. Tu Gutes, Mensch. Sois soucieux de ces gens-là qui pleurent. Deine Sorge soll da sein für alle Menschen, die weinen. Touché dans la vie de ceux-là qui sont dans les difficultés. Sei berührt von Menschen, die partage cette difficulté ensemble avec eux. Teile mit ihnen zusammen. N'appuyez pas le mal par le mal. Tu nicht Schlechtes mit Schlechtem. Ne veux pas que les gens souffrent. Wenn sie leiden même s'ils n'ont pas raison, donne-leur raison. Auch wenn sie keine guten Rechte haben, gib ihnen la paix. Frieden in der Hand. Dieu se souviendra de toi. Gott wird dir sein. Alléluia. Amen. Ne veux pas que les gens souffrent. Lass nicht zu, dass Menschen leiden. Quand quelqu'un souffre à côté de toi, que toi tu es en train de rire. Wenn jemand neben dir leidet und du lachst, tu ne sais pas ce que tu fais. Du weißt nicht, was du machst. Alléluia. Amen. Et surtout quand nous sommes dans l'église de Dieu. Und ja, du bist in der Gemeinde Gottes. Nous disons que nous sommes des frères. Wir sind Brüder. Nous sommes des sœurs. Wir sind Schwestern. Nous devons nous partager nos difficultés ensemble. Wir wollen unsere Schwierigkeiten gemeinsam teilen.
de partager ma passe ensemble. Wir sollen unsere Schwierigkeiten gemeinsam teilen. Wir sollen in der Einheit sein. In der Freude Gottes, der uns zusammengebracht hat. Peut-être que vous pouvez penser que c'est un temps perdu. Du verlierst das. Mais je vous dis, c'est le petit paradis. Aber ich sage, das ist ein kleines Paradies hier auf der Erde, wenn wir hier sind. Si nous craignons Dieu, wenn du an Gott glaubst, oh, notre joie sera grande dans le ciel. Unsere Freude wird so groß sein im Parce que Himmel. nous nous connaissons déjà ici. Weil, wenn du dich hier schon Là, kennst, nous connaîtrons encore plus. was denkst du, wie besser du den Himmel kennen wirst? C'est pour cela que je dis, c'est le petit paradis. Deswegen sage ich, hier ist so ein kleines Paradies. Partageons nos souffrances ensemble. Teile dein Leid. Cherchons que l'autre qui pleure ne puisse plus pleurer. Tröste die am Weinen sind. Mais ne cherchons pas que l'autre qui pleure et que nous disons, ah, pleure encore. Sei nicht einer, der sagt, jemand, der weint, ça c'est pas de Dieu. Weint, car le Dieu qui s'est sacrifié pour nous, der Gott ist für uns geopfert. Il a tout payé. Er hat alles bezahlt. Et nous ne lui avons pas rendu ce que lui a payé pour nous. Und nicht, wir sind nicht die das bezahlt haben für ihn. Das Geld, was er für uns bezahlt hat. Den Preis, den er bezahlt hat. Keiner auf dieser Welt kann das zahlen. Alléluia. Amen. C'est seulement son amour. Das ist die Liebe, qu'il a besoin de nous. Die wir brauchen. Et cet amour en nous, diese Liebe in uns, c'est seulement quand nous cherchons à fuir le péché. Bringt uns dafür, dass wir von der Sünde fliehen. Alléluia. Amen. Il est temps de fuir le péché dans toutes ses formes. Wir sollen wirklich von jeder Art Sünde fliehen. Nous prenons nos Bibles. Wir nehmen unsere Bibeln. Dans le livre de Galates 2. In Galater 2. Du verset 20 au verset 21. Vers 20 bis 21. Mon thème, il m'a sauvé. Mein Thema heißt, ich bin gerettet. Il m'a sauvé. Ich bin gerettet. Ja, das wollte ich auch sagen. Er hat mich gerettet. Galates 2, verset 20 à 21. Nous lisons. Amen. 20, 21. Galates 2, verset 20 à 21. J'ai été crucifié avec Christ. Ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. J'ai été crucifié avec Christ. Ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Et c'est ce que je vis maintenant dans mon cœur. Je le vis dans la foi au Fils de Dieu, qui m'a aimé et qui s'est donné lui-même pour moi. Je ne rejette pas la grâce de Dieu. En effet, si la justice s'obtient par la loi, alors Christ est mort pour rien. Amen. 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 Bomoi ezali ngai Polo te moto nazali na bomoi kasi ezali Kristo moto azali na bomoi na nzoto na nga. Bomoi oyo nazali na yango sikoyo nazwaki yango mpo nandimeli mwana ya Nzambe oyo alingaki ngai mpe amipesaki mpo na nga. Naboyi bolamu ya Nzambe te pamba te soki bato bakoki kokoma bosembo mpo batozaka libeko wana elakisi te liwa ya Kristo ezalaki na ntina te. Amen. Amen. Ich verwerfe die Gnade. Hey, warte. Est-ce que vous voulez Wisst ihr, Gottes Wort sollen die alle aufstehen. Das habe ich schon mal gesagt. Quand nous lisons la parole, nous devons nous lever. Wenn wir das Wort vorlesen, sollen wir alle aufstehen. Wir sollen Gott die Ehre geben. Alléluia. Amen. Soll Soll ich dich dazu daran erinnern? Que ça soit automatique. Soll von alleine sein. Les dieux que nous invoquons, Die Gott, den wir on ne peut pas les anbeten, voir. den kannst du nicht sehen. Il parle Er dans spricht sa parole. in Il est là seinem dans sa Wort. Er parole. ist da in seinem Wort. Amen. Amen. Lis maintenant. Ich verwerfe die Gnade Gottes nicht, denn wenn durch das Gesetz Gerechtigkeit kommt, so ist Christus vergeblich gestorben. Amen. Amen.
Amen. Amen. Nous prenons place. Setzt euch im Namen Jesus. La Bible nous dit, Die Bibel zeigt uns, si je vis, wenn wir ce sehen, n'est plus moi qui vis. wenn ich lebe, ist nicht ich, das C'est lebe. Christ qui vit en Es moi. ist Christus, Jesus, der durch mich lebt. Si je vis maintenant Wenn ich jetzt lebe, dans la chair, mein Fleisch, je ne vis pas, je vis dans la foi ich lebe dann durch meinen Glauben au Fils de Dieu an den Glauben Jesus Christus, qui m'a aimé der mich liebt. et qui s'est levé Und die mich erheben, lui-même die sich selbst erheben, et qui s'est livré lui-même pour moi. Je ne regrette pas, je ne rejette pas la grâce de Dieu. Car si la justice s'obtient par la loi, Christ est donc mort en vain. Alléluia. Amen. Dieu, Gott, Jésus-Christ de Nazareth, Jesus Christus von il Nazareth, t'a sauvé. hat mich gerettet. Il m'a sauvé. Hat mich gerettet. Il nous a sauvés. Uns gerettet. Alléluia. Amen. Personne Keiner peut s'élever pour dire qu'il t'a sauvé. kann sich selber heben und Et sagen, personne ne pourra dire qu'il peut te sauver. Keiner kann sagen, wurde vor sich selbst gerettet. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Heute, quand toi tu vas voler au magasin là, wenn du in den Laden gehst et qu'on veut t'arrêter, und du kommst das spät an, moi le père, même de ma fille ici qui m'aime beaucoup, selbst meine Tochter, ich als quand on Vater, viendra pour l'arrêter, wenn ich je vais wegkomme, seulement discuter. Qu'est-ce qu'elle a fait? Qu'est-ce qu'elle a ich fait? will diskutieren, was Quand c'est du pour, gemacht pour la mettre en prison là, hast. Von der in der Gefängnis, je ich vais will dich commencer à ins regarder, Gefängnis. et demain le travail. Et Tout demain le j'ai monde dit a quoi, c'est ce que je vais faire. Vor was gemacht Alléluia. J'ai dit non, c'est toi-même qui as fait. Ja, Pas en du hast prison. was gemacht, du ins Gefängnis. Vrai ou faux? Es wahr oder falsch? Hein, Jackie? Celui qui t'a signé dans la Er trace wie die da ist. à quel point dans le magasin place à la même il l'a battu Hier geht ein Laden vraiment Laden quand rein. il lobby na ngana qui n'est pas médecin lobby ku ngana qui ne kotika nani ah yo mon il va gagner baka mayo Du kuna musst doch selber sagen, du hast geklaut. du gehst ins Alléluia. Gefängnis. Amen. mais Dieu Aber Gott il va dire hat gesagt, moi j'accepte ich akzeptiere d'aller en es, prison pour toi. in Gefängnis zu gehen für dich. Alléluia. Amen. C'est pour cela que je vais dire aujourd'hui Deswegen que will nous ich puissions sagen, comprendre wir müssen verstehen, ce n'est pas quelqu'un qui peut te sauver. nicht irgendjemand hat uns gerettet. Mutu tako ba obik sayo. Keiner kann dich retten. C'est Jésus là à Das qui ist tu der as. Jesus, der Trost. Il l'a payé pour toi. Er hat alles gezahlt für dich. Nous pouvons dire tout ce que nous pouvons dire. Wir können das nicht sagen, was Même wir si je sagen peux te wollen. donner tout ce que je peux te Aber ich donner. dir alles geben kann, was ich dir geben Mais kann. quelque part, Aber irgendwo je vais me glorifier. will ich selber sagen, Moi-même. ich Alléluia. Même ceux qui n'ont pas su est belé. kann dir viel schenken. C'est Sylvie. Même à tout le monde qui est naïf, n'a pas dans mon centre sur les derniers. Quelque part, ça va me comme ça là. Qui naïf n'a dit au Ich habe es talon. besucht. Alléluia. Amen. Mais Jésus a commis comme ça. Jesus verehrt sich selber. Alléluia. Amen. C'est pour que nous puissions comprendre. Das ist verstehen. Il y a un quelqu'un Es gibt qui jemanden, n'est pas un homme, der kein Mensch ist, qui a pris notre place. der unseren Platz Et il genommen nous a ressuscité de la mort. Auferstanden Il nous a vom Tod. communiqué la hat, vie. uns das Leben Et ce gegeben n'est pas hat. n'importe quelle vie. Das ist irgendein Leben. Une vie en abondance. Ein ewiges Leben. Bon, moi, ils ont garanti ma Das Leben, vie. was nicht zurückgeht. Bon, moi, qui n'a pas Ein Leben, was nach vorwärts geht. C'est pour cela. Deswegen, Cessons d'écouter les hommes. lass uns nicht auf Menschen hören. Alléluia. Amen. Nous, tika koyoka batu. Wir sollen nicht auf Menschen hören. Arrêtons d'écouter les Hör hommes. auf, auf Menschen zu hören. Je peux dire, j'aime beaucoup ma femme. Ich kann sagen, ich liebe Oh, meine Frau elle sehr. m'apporte beaucoup, trop Ich du liebe bien. sie sehr, sehr, Oh, elle sehr est vraiment gut. formidable. Sie Beste. Quand elle meurt, on fait la télé là. Und dann fährt sie Quand je kommen. pleure là, je dis, oh, Ich je vais tant weine. aimer. Oh, je liebe Oh, c'est sie. mes os. Quand il faut le mettre là dans le trou, moi aussi je vais aller. Ich werde immer in Oh, c'est la macaca. Wartet. Attendez-moi seulement. Nee, Quand glaub il a so. le temps. Irgendeine Mais on Zeit. nous pique dans mon vocal. Irgendwann fängt ihr an, Alléluia. zurückzudrücken. Namaya Koufi Abanga. Was steht bevor mir? Alléluia. Amen. Mais c'est Jésus là. Aber dieser Jesus, C'est Jésus là. dieser Jesus, C'est Jésus là. dieser Jesus, Il est allé avec nous à la tombe. ist für uns À côté de la mission dans l'Ibourg. hat uns Grab gegangen. À Bisso. À Bimisi Er hat uns Bisso. da rausgeholt. Et il nous a rendu la vie. Er hat uns das Leben gegeben. C'est pour cela la Bible dit là. Deswegen hat die Bibel, Si je vis, wenn ich lebe, ce n'est plus moi qui dann vis. ist mir ich, der lebt. Comme tu es là 2015, Wenn er 2015 bist, tu n'es pas dans 2015 du seul. bist nicht alleine Tu es 2015. avec ton Du bist Dieu mit deinem qui t'a Gott, fait grâce. der dir Gnade Voilà gegeben pourquoi, hat. là, Guck, on dit,
Deswegen steht da geschrieben. Paul dit, Paulus sagt, je ne rejette pas la grâce de Dieu. ich werfe die Gnade Gottes nicht weg. Ich werfe die Gnade Gottes nicht weg. Qu'est-ce qu'il faut faire? Was Nous noch? devons nous attacher. hält Nous sich devons fest. nous rattacher. Hält sich fest. Je répète encore. Nous devons nous attacher. Wir können dann nah dran Nous sein. devons encore nous Und wir rattacher. können wieder zurücknehmen. Das heißt, Je vais vous montrer. ich zeig's euch. Je m'attache à Dieu. Ich halte mich an Gott fest. Je me rattache à Dieu. Und ich fessel mich an Gott. Ich Donc, knote mich an ihn la fest. candidat ici dans mon thème, la candidat. Ich halte mich an Gott fest. Ich fessel mich verbindlich an Gott. Und möchte das Pour qu'on aufmachen. puisse l'ouvrir, Das il aufmachen. faudrait qu'il y ait un problème. Weil hast du ein Problem, Pour dass que du tu puisses ouvrir ça. damit du das öffnest. Alléluia. Amen. Parce que je ne veux pas rejeter la grâce de Dieu. Weil ich die Gnade Gottes nicht wegwerfen will aus meinem Leben. Pote na niko poza ngolu na nzambe Ich will die na Gnade Gottes komona. nicht wegwerfen. Na Weil ich comprendre. verstanden habe. Alléluia. Aber Que personne de nous autres, de nous tous ici, keiner von hier sait dire qu'il vit sans péché. kann sagen, der lebt ohne Sünde. Alléluia. Amen. La Bible dit là, Die Bibel sagt, si wenn la grâce se recevait die Gnade Gottes da ist, par la loi, die Gnade im Gesetz wäre, je dis que pour na banga das ramasumu, heißt, weil ich einfach Sünde pote habe, na bomaka te, weil ich stöhne, pote na finga weil ich te, beleidige, pote na soka basa batu weil ich keine te. anderen Ça, ce Frauen sont von les anderen lois. liebe. Ce sont les lois. Das Gesetz. Si c'était comme ça, Wenn das nur ums Gesetz gehen würde, Paul dit, Herr Paulus, c'est que Christ wenn die est mort en vain. umsonst gestorben, C'est qu'Akoufa qui n'est pas mort. umsonst gestorben. Non, il n'est pas mort pour la loi. Er ist nicht gestorben für das Il Gesetz, est mort pour la er grâce. ist gestorben für die Gnade. Alléluia. Amen. Parce que Dieu lui-même a dit, Weil Gott selber je sagt, ne mérite pas d'avoir créé l'homme. ich liebe dich. Car le cœur de l'homme est toujours Aber mauvais. ich kenne das Herz des Menschen, ist immer schlecht. Et vous se jetez. Gott Ça me vous avez hat dit das gesagt. Habitez la nation regrettée comme ça. Er sagte, ich bereue, dass die Menschen geschafft Pote haben. mutema ya mutu za Weil das Herz des kama. Menschen immer schlecht ist. Qui peut dire là qu'il vit sans péché? Wer kann sagen, er lebt ohne Sünde? Alléluia. Amen. Ozako kufanya nini kwa ndio Du sitzt da, kanisa? du denkst nach. Ah, mtu wangu wasenga kwa sasa sio na moni. Boah, warte ab. Tiens, ich hab gesehen. Du hast schon gesündigt. Alléluia. Amen. Mais la Bible dit Aber die Bibel sagt, qu'il nous a fait grâce. er hat uns Gnade Et gegeben. cette grâce, Diese Gnade, il dit c'est pour nous donner la vie. so ist dafür, dass es Leben gibt. Une paix Dieses Frieden, intérieure der ewige qui se Frieden, transmettra au dehors. der uns wirklich Quand les gens te ausrichtet, verront, die Menschen dich sehen, ils vont comprendre die verstehen que dich. tu es une autre personne. Du bist ein anderer Mensch. Ils vont savoir Sondern seulement que toi tu ne vis pas du comme eux. lebst wirklich wie sie. Ça se voit par les caractères, le Das ist comportement. die Charakterverhalten. Alléluia. Amen. Ce n'est pas par les dires, Das ist, weil du sagst, mais les actes que tu poses. dass wir La Handlungen compte gemacht. comment ça y Wir werden sehen, aide-moi. du, Jésus est avec moi. ich bin Jesus mit Moi, dir. Ich, Jésus vit avec Jesus moi. lebt mit mir. Alléluia. Amen. Et tu ne pourras pas te donner toi-même un témoignage. Und wenn du kein Zeugnis Les gens gibst, témoigneront pour wenn toi. es Zeugnisse gibt, Alléluia. Amen. Si Christ est mort en vain. Jesus umsonst gestorben ist. Alors Paul a toujours comme ça. Warum ehren wir ihn Paul a dann? toujours comme il a Warum beten wir dann? Il a dit qu'il est venu. Er hat jetzt Non pas pour gekommen, les anges. nicht für die Engel. Alléluia. Amen. Ah, il pour les anges, Er ist écoutez. für die Engel gekommen. Il n'est pas venu pour les anges. Er ist nicht für die Engel gekommen. Les anges sont saints. Die Engel sind heilig. C'est seulement ceux-là qui n'ont pas obéi qui sont devenus des démons. Die gehorchen, die nicht gehorcht haben. Mais la Bible dit que quand Dieu a tant aimé le monde, Aber die Gott, die oh, dans Gott ce geliebt monde-là, hat, j'ai auf der jamais Welt, dit ça l'obaki, hat er schon immer et Dieu gesagt, va tout, oh, on a raison, wenn c'est comme ça là-bas. Menschen, ich bereue dich schon, dass sie Oh, t'es geschafft victime, haben. on a Weil ihre mauvais Herzen schlecht sind. Alléluia. Amen. Ah, on a vu sur l'intercession. Man hat viel bitte Dans gebracht. Romains 6. Römer On a 6. dit, on a bien, on a Dies bien, ist on a nicht bien, nur Satz über die Sünde. comment on parle là-dessus, le péché? Wenn man die Sünde redet. Car tous ont péché et sont privés de la gloire Also de Dieu. wegen der Sünde haben Menschen die Herrschung Gottes Non, verloren. tout le monde, on s'appelle Bakenga Nazar. Wer kann auf den Finger heben und sagen, ich bin heilig? Non, nous devenons saints quand nous confessons nos péchés. Wir werden heilig, wenn wir unsere Sünde wirklich annehmen und bestätigen. Quelques minutes après, Danach, ein paar Minuten quand tu später, commences à bien contrôler tes péchés, wenn du schon genau kontrollierst, alors à ce wie moment-là, dann in diesem Moment tu restes saint. bleibst du heilig. Mais ça ne se fera pas très longtemps. Aber das bleibt nicht lange. Parce qu'aussi longtemps qu'ils sont sur la terre, Weil solange du auf der Erde bist, pour ça nous grandissons. wirst du einfach immer sündig. C'est Also willst du da nicht, du pour sündig. cela. Deswegen, Nous vivons par la wir grâce. leben durch die Gnade. Quand tu es yoso, il y a que Yesu a coupé son grâce. Weil du weißt, Jesus hat die Gnade Alors quand tu gegeben. pêches,
Tu ne laisses pas s'accumuler. C'est ce que l'enfant dit, le chien. Alléluia. Oh, voilà ce que je vais vous grâce. Oh, qui attend ma grâce. Du siehst das, du stellst da weg und sagst raus mit dir. Nicht bei mir. Ich erkenne es nicht. Amen. 2015. Aber wir wissen, dass nicht wir leben, sondern dass Jesus lebt durch uns. Jesus ist uns am Kreuz gestorben. Wir können kein Geld bezahlen für das Tod, den er auf sich genommen hat. Amen. Wir können das nicht zahlen. Sonst auch ein Millionär da werden. Die Gelder leer. Wir können das nicht zahlen. Weil der Preis, den Tod eines anderen zu bezahlen, geht nicht. Amen. Wir haben Nachrichten gesehen, was in Frankreich geschehen ist. Die Menschen, die andere Menschen getötet haben. Die haben nicht bezahlt für diese anderen, die da gestorben sind. Ja, den Grund, warum die getötet haben. Das ist aus Liebe, aus Hass, aus Zorn. Alléluia. Amen. Les gens sont morts. Eux-mêmes aussi sont morts. Mais ce n'est pas pour cet amour-là que la Bible dit. C'est pour la haine contre ces gens. C'est pour cela qu'on ne s'arrête jamais dans mon cœur. Niemand wird auf der Erde verändert. Die Menschen, die selber umbringen, für andere, nur aus Liebe, aus wahrer Liebe. Même la Bible dit la vérité. Die Wahrheit. Même si c'est donné, qu'on les essaie de tuer. Aber du dich töten lässt. Ce n'est pas pour l'amour. Das ist nicht aus Liebe. C'est pour l'orgueil. Das ist den Hochmut von dir. C'est pour se lever. Das hat uns selber heben. So sagen, ich habe dich getötet für ihn. Alléluia. Mais Jésus, aber Jesus, il ne déclare pas que je l'ai fait. Er hat nie gesagt, ich pour se lever. Mais c'est pour tout communiquer la vie. Damit du das Leben empfängst. Il n'en aura jamais. Er hat das nie gesagt. Il n'en aura jamais. Er hat nie selber erhoben. J'aimerais toujours comprendre que Jésus est mort à dass Jesus für uns gestorben ist, an unserer Stelle. Nous qui étions des pécheurs, wir, die Sünder sind, puissions devenir des personnes sauvées. Gerettet sind. Lui-même qui connaît que nous continuons toujours à commettre des péchés. Wir immer weiter sündigen. Il nous dit sagt uns, que nous sommes sauvés par la grâce. Wir sind gerettet durch seine Gnade. Alors cette grâce-là, il faut Diese Gnade la recevoir. sollen wir empfangen. Celui qui rejette la grâce de Dieu, die die Gnade dort wegschmeißen, n'aura plus l'opportunité de se sauver. Die haben nicht eine Möglichkeit mehr gerettet. Alléluia. Amen. Die Gnade Gottes wegschmeißen, er wird nicht gerettet werden. Aber wir werden mit dieser Sünde gerettet, die wir tun. Gott will unsere Motivation, sich in dem Leben zu leben. Das wird uns retten. Denken Sie, uns gerettet, weil immer Gottes Hand ist. Wir werden auch sterben mit unserer Sünde. Aber wir gehorchen auch. Deswegen sind wir gerettet. Alléluia. Amen. David n'a pas commis de péché. Hat er sich gesündigt? Hein? Plus. Sehr. Plus. Sehr, sehr viel. Quand même tout. David a commis beaucoup trop de péchés, plus que toi et moi. Wir haben nicht den Mann eines anderen getötet. Ich glaube auch, dass wir Leben machen, wenn jemand anderes tötet, um es noch einen anderen zu kriegen. Aber Gott sagt, dieser Mann ist der Mann meines Herzens. Gott guckt nicht so, wie die Menschen gucken. Gott verurteilt nicht so wie wir verurteilen. Amen. Das ist, damit wir in die Dimension Gottes gehen. Und wie Gottes Kinder sind. Wir sollen uns sehen, wie Gott uns sieht. Amen. Die Bibel sagt, so wie du richtest, genauso bist du auch gerichtet. Pass auf. Amen. Amen. Die Gnade sollst du nicht wegschmeißen. Du sollst die Gnade festhalten. Gott will, dass wir gerettet sind, damit wir danach andere retten. Deswegen gibt Gott uns die Möglichkeit dieses Jahr.
Pour que nous puissions être sauvés. Damit wir gerettet sind. Et que nous ne restons pas avec cette fille. Und wir das Leben Et que nous empfangen. puissions sauver les autres. Und damit wir C'est ça la mission de Dieu. damit wir die anderen retten, das ist die Mission, warum wir Pourquoi leben. toujours vivre par Denkst hasard? du, lebst aus Tu ne Zufall? vis pas par hasard. Du lebst nicht aus Zufall. Alléluia. Amen. Tu as une mission de Dieu Das ist eine accomplie. Mission, die du erfüllen sollst. Pour les gens de ta famille. Für die Menschen deiner Familie. Pour ta beau maillot. Keiner soll dich töten. Pour ta aveuglé. Keiner soll dich blind Pour ta machen. cause à yo. Keiner soll dich belügen. Ceux qui ont big sami. Wenn du gerettet Au bist. big si va négola yote. Du hast deine Geschwister gerettet. Deswegen du wirst gerichtet werden von Gott. C'est pour cela qu'il a dit. Deswegen sagt Dans Gott Matthieu 28, in verset Matthäus 9 à 20. 28, Allez dans toutes les nations. 19 bis 30. Jusqu'aux extrémités Lauf de durch die la ganze terre. Welt, über alle Menschen auf der Et Erde. faites de ces gens-là Und nach diese Menschen mes zu meinen Jüngern. disciples. Donc, nous sommes les disciples, nous devons éviter. Du machst die Menschen, die du nicht kennst, zu Jüngern. Fang erst mal mit denen an, die du kennst. Alléluia. Amen. Die Die du kennst, sind auch deine Geschwister der Familie. Comment pourras-tu faire des disciples de Dieu Wie willst du Jüngern Gottes dans les machen? extrémités de la terre des gens que Auf tu ne Leute, connais die du pas? gar nicht kennst. Pendant que tu as des gens dans ta Du hast famille Menschen deiner Familie. avec qui tu peux parler, Du kannst mit denen avec reden, qui tu peux du convaincre, kannst sie et ils vont bekehren t'attendre. und dann werden die hören. Alléluia. Amen. Que personne ne change la mission de Dieu. Keiner soll die Mission Gottes in dein Leben verändern. Parce que quand tu as compris Wenn du es verstanden hast, que moi je suis sauvé, dass du gerettet il bist, faudra que ceux-là musst du wissen, aussi wieder puissent être sauvés. ist auch gerettet. Parce que la parole de Dieu dit, Dass Gottes Wort sagt, si une personne vient dans le wenn ein Seigneur, Mensch zu mir herkommt, sa famille est ist sauvée. die ganze Familie gerettet. Alléluia. Amen. Moi j'ai toujours dit, Ich sage immer, si aujourd'hui je prie, wenn ich heute bete, je n'ai fait aucun effort. ich habe mich schnell angestrengt. Wenn du heute Tu n'as betest, fait aucun effort. du hast dich Il y a angestrengt. eu des gens qui ont prié pour Es toi. gibt Menschen, die gebetet haben für dich. La puissance de Dieu t'a attiré. Die Macht Gottes hat dich an den Et comme ton Gott cœur gezogen. était disposé, Und dein Herz elle a geschlossen war, accepté. hast du Et c'est akzeptiert. de la même manière que Und Dieu du agit. auch, wie Quand Gott toi tu handelt, comprends, hast et toi verstanden. aussi, Und du tu auch, puisses attirer encore des gens par tes du hast prières andere Menschen vers berührt. Dieu. Damit die Que tu kommen puisses zu Gott. attirer des gens vers Dieu Du wirst andere par tes Menschen zu Gott paroles. bringen durch das Que Wort. tu puisses attirer des gens vers Dieu Wenn du Menschen par zu ton Gott bringst, durch témoignage. dein Zeugnis. Alléluia. Amen. Obwohl Gott gar nicht kennt, dann wie willst du Gott zu Gott Comment bringen, wenn du selber Gott pourras-tu nicht attirer kennst? quelqu'un par le témoignage? Toi, si tu n'as pas un témoignage de Dieu, Wie willst du Menschen zu Gott bringen, wenn du selber kein eigenes Zeugnis vor Gott hast? Alléluia. Amen. Les gens qui sont aveuglés, Die Menschen sind les blind, gens qui n'ont pas la connaissance, die Menschen wissen ils ont nicht. la bouche, Die haben ils nur n'ont den pas Mund, l'intelligence. aber keine Intelligenz. Alléluia. Amen. Parce qu'ils veulent voir des choses selon la chair. Weil du wirst Dinge sehen fleischlich. S'il est écrit, si je vis dans la wenn chair, ich lebe, wenn Fleisch ich lebe. mais je vis dans la foi. Aber ich lebe zwischen Fleisch und ich glaube an Jesus. Ceux qui n'ont pas compris, mais dans les autres, Wenn ich fleischlich lebe, qui n'ont pas monté, dans dass der Mensch mir das laufen kann. natation de l'homme sous ses Aber ich habe was anderes, was mich ja volontiert. Das ist mein Kopf. Das ist mein Glaube an Donc, comme Jesus. il moutoie, comme il balait. Ich bin ein Mensch, der N'a Zeit pas hat. mon comme il n'a pas mis Ich bin balé. eins, aber ich bin alleine, aber ich bin zu zweit. On s'en va nous ailleurs, mon comme il n'a Du mis Vater balé. bist alleine, weil wir zu zweit. Dans son yeux baraté. Vielleicht weißt du es nicht. Depuis que tu as crié, Wir sind on zu commence à zweit. balé. Das ist zu zweit. On dans son Du yeux, mon bist côté. nicht mehr alleine. Tu n'es plus seul. Du bist nicht mehr alleine. Alléluia. Amen. Tu n'es plus seul. Bist nicht mehr Il y a alleine. quelqu'un qui est toujours à Es gibt côté jemand, de der immer toi, mit dir ist. qui prend soin de toi, Der kümmert sich um dich. même pendant que tu pêches. Auch wenn du sündigst. Alléluia. Amen. C'est pour cela que ne vous rétrogradez pas. Quand on a ciment Geh nicht wieder zurück dans le chemin de Dieu, auf den Weg Gottes. n'abandonnez pas. Lass ihn nicht. N'abandonnez pas, mes frères et Lass ihn nicht, sœurs. Bruder, Schwester. Pour les mater. Werd nicht müde. Il faudra qu'il y ait un combat Wir werden ein Kämpfer haben, pour que ton Dieu puisse se manifester. damit Gott sich manifestiert. Et c'est la loi de Dieu. Das ist das Gesetz Gottes. Il faudra etumba eya. Der Kampf muss kommen, Bote nzambe na yo asala. damit Gott wirkt. Est-ce qu'il y a des victoires sans combat? Gibt es einen Sieg ohne Kampf? Même les Américains, quand ils ont voulu prendre l'Irak là, Auch wenn USA kämpft gegen Irak ce im n'est pas Krieg. seulement comme ça parce qu'ils sont des grands Das puissances. ist nicht einfach nur Nous so, weil allons die aller. Großmacht sind. Ils ont préparé Sie müssen sich et vorbereiten. ils sont allés. Sie müssen da hingehen. Ils ont eu peur de Saddam. Sie werden Soldaten Pendant que Waffen. Saddam n'avait que la bouche, Saddam Hussein hat mit dem il Mund n'avait rien de gemacht. spécial. Aber der hat nicht Même besonders nous gemacht. qu'on a eu, Aber sein Mund et les sont hat Angst américains. gemacht in den USA. Sans combat, il n'y a pas de Ohne Kampf victoire, gibt es keinen mon Sieg, frère. Bruder, Schwester. Si tu veux que ton Dieu, pour que tu Du puisses weißt, dire que j'ai wenn un Gott, Dieu, wenn du sagst, du hast Gott, accepte aussi des moments difficiles. akzeptiere schwierige Momente in Mais deinem pendant ces Leben. moments difficiles, Jetzt schwierige n'abandonne Momente, pas Dieu. aber verlass Gott nicht. Pendant ces moments difficiles, Wenn n'abandonne pas schwierig, Dieu. wenn schwierig Invoque-le. verlass Gott.
Bleib stark. Crains-le. Ruf ihn. Il se manifestera. Er wird sich manifestieren. Mais Dieu qui est entré dans le tombeau Der im Grab gegangen ist. est capable de dormir sous une pierre présente. Kann lebendig unter der Erde schlafen. Non. Der Gott ist in der Lage, unter den Stein zu schlafen. Aber du kämpfst. Es schlägt über einen Stein. Denk nicht, dass der kaputt ist. Unter den Stein bringt er eine Macht raus, wie der Stein zerbrechen will. Dein Feind. Er wird laufen, wird nicht verstehen. Amen. Wenn du ihn anbetest. Lass uns so zeigen, dass er Gott ist. Beaucoup de temps. Viele. Le silence de Dieu. Die Stille Gottes. Beaucoup de temps. Oft. Le silence de Dieu dans nos vies. Die Stille Gottes in unser C'est Leben. la préparation de notre élévation. Das ist die Vorbereitung deiner Erhebung. Alléluia. Dieu attend seulement que nous comprenions. Wenn du verstehst. Que nous comprenons. Wenn du verstehst. Quand nous comprenons. Du verstehst. Alors c'est à ce moment-là qu'il agit. Dann weißt du, dass du der Wandel Mais quand il agit, wenn du einen Wind was tust, keiner wird dich aufhalten. Keiner kann dich aufhalten. Alléluia. Amen. Si je vis, wenn ich lebe, ce n'est plus moi qui vis. Es ist nicht ich, der ich lebt. C'est parce que Christ vit en moi. Es ist doch Jesus, der durch mich lebt. In meinem Herzen. Il ne vit pas dans mes bras. Er lebt nicht durch meine Schulter, sondern in meinem Herzen. Da wo Jesus lebt. Wenn er in meinem Herzen lebt, das war der Herz, das ist der Motor, das ist der ganze Körper. Das kontrolliert alles. Der Teufel, er wird nicht im Herzen. Was wird mit Satan funktioniert? Du kannst nicht kämpfen, ohne zu wissen, wie du deinen Gegner angreifst. Unser Gegner ist kein Mensch. Er ist ein Geist. Er geht im Kopf. C'est le cerveau. Das ist im Kopf. Satan. Teufel. Er kommt über den Kopf. Es sind Leute, viele Leute, die Magie anfassen. Die werden verrückt, weil die den Kopf angreifen. Wenn Satan dich angreift, schlägt er mal auf deinen Kopf. C'est la tête d'abord qui est l'endroit le plus cible pour le diable. Der Kopf ist da, das Ziel für den Teufel. Les soucis. Er überbringt dir Sorge, er bringt dir Zweifel. Alléluia. Amen. Il vient te dire, tu penses. Er kommt und sagt, denkst du wirklich, warum sollte es? Und das ist in der Bibel, in Genesis. Quand il est venu parler à Adam. Und der Adam zu Eva gekommen ist. Ce sont des paroles Worte, qui sont sorties, qui sont entrées dans la die tête. in den Kopf gehen. Est-ce que Dieu a-t-il Hat Gott wirklich gesagt? pour qu'il puisse raisonner? Damit du nachdenkst. Ah oui. Et c'est parti. Mais quand tu sais bloquer les raisonnements, quand tu sais bloquer les pensées, quand tu sais bloquer les soucis, die Sorgen blockierst, tu vas vaincre le diable. Du wirst sehen, wer so blind von der Teufel. Amen. Amen. Nous allons nous lever. Wir stehen jetzt alle auf. Mon frère, ma soeur, Bruder, Schwester, Dieu t'aime, Gott liebt dich. lui-même, il nous aime.